Tona tu putar welcome back lo lindok richo channel lo non bang ke litum social media long ka thang mate social media long ka viral la puthak le litum chethan dam lo na karbi pilo ne mate parok pilo ne karbia pindeng ke en pen video ka selam isi viral pigdo alang like arta ta ong hoilo lapen ilitum chelang du no dagan sido alang li video ka selam la si yong si ahok pet karbi pi pulote neb nangji athema karbia pindeng pen la pusona video ka selam chepa viral ji phan alang li ka ningje ta do like da nang pipe comments da nang pipe puse alang li ka ningje ta do la si yong si karbi pi binong blote labang so asar pi phan ken neb nangji athema social media long la puson wan ta wan pru karbia pindeng sumpot pen ilitum ka chelang ta chelang no da non malom ke social media long pinan tangka poisa kamai YouTube long talo Facebook long talo laso phan pinan atum video ka se selam pen chepa viral je phan mate views ka chepa wang ye phan me hainun no la puson pindeng sumpot pen ka che selam da midu pik pik nili angtona karbia nim supi tum han pupe sita hak tum la sinang litum la bangso video langra nang litum share da share tha la pen yong se hok pet karbi pi pulote nang litum net ning insai nang ji anja video le lang phen मुझे कैसा तुम लोग पसंद है कैसा बॉडी तो बनाओ मैं बनाएगा आप लोग प्लीज सब लोग आप लोग लाइक भी नहीं करो कमेंट भी नहीं करना कमेंट करो ना आप लोग लाइक करो कमेंट करो आप लोग के लिए अच्छा वीडियो बनाएगा आप लोग को लाइक करो सब्सक्राइब करो प्लीज मेरे फ्रेंड लोग मुझे बोलना कि आप लोग को बहुत सब्सक्राइब कर लेना फॉलो कर लेना लाइक करना कमेंट करना लव यू फ्रेंड लोग लाइक करो nangli tum ma video ta theklong lo dona tum la sili tum chelang no da khangjang jong si nangli tum chini plote nangli tum nep ing nang nangji athema la pusona video lang no ili tum long wan nang ne karbi pita me parok pita me sita lang like karbi pindeng si ke en la si la bangso arlo so phan bang ke nep nangji tangka maha kamaya phan pusita me social media long pinana tum video ka selam tum ta duk piklo sita la puson ali sita ayak tum la puson ka selam video lang no dukok titi la si nep nangji ing nang nangji karbeng long songja putum la do la si la so video theklong lo plote nang li tum ritar lip nangji ante pinia video bang ke lan cholo dona tum do me thak me kardom korwang thu